Madam, Misie, bonswar. Bienveni a la Une azordi. Moris pou kandida an 2024 pou vinn manb non permanan dan Konsey Sekirite Nasion Zini. Deklarasion Premie Minis a lokazion 75em laniverser l'ONU. Selebrasion Lazourne Internasional Lalang e Kiltir Kreol sa 28 oktob la, plizier komite pe travay pou ki introdwir kreol dan parlman ek evantielman pou lexamen Cambridge. E deor, Lafrans pe prepar bann nouvo restriksion pou lit kont COVID-19. Dan Trianon Convention Centre azordi, Premie Minis finn asiste a bann selebrasion dan kad 75 an Lorganizasion de Nasion Zini. Pravind Jugnauth finn met lanfaz lor partenarya solid ant l'ONU ek Moris. Sef gouvernman finn remersie bann lazans onuzienn ki finn ed Moris pou sirmont kriz COVID-19 ainsi ki esouman Wakashio. Pravind Jugnauth finn osi dir ki li anvi kolabor avek bann linstans internasional pou fer reviv nou lekonomi an sa bann letan difisil la. UN Resident Coordinator Christine Umutoni finn li felisit Moris pou fason ki finn zer COVID-19 e pou promosion lape. Pravind Jugnauth finn osi anonse ki Moris pou kandida an 2024 pou vinn manb non permanan dan Konsey Sekirite Nasion Zini. Claudette Geoffroy Gadevadou. Sa lane la, laniverser Lorganizasion Nasion Zini pa kouma avan. So 75 an finn selebre sir fon de pandemi COVID-19 ki pe amenn bann grav reperkision ekonomik ek sosial. L'ONU finn plas 2020 kouma lane dialog, li anvi osi akseler lamizannev 17 objektif devlopman dirab. Alor ki nou pe koz deziem vag pandemi inpe partou dan lemond, Moris li site kouma enn lexanp pou so zestion COVID-19, selon koordinatris rezidant Nasion Zini. We are probably the only UN family celebrating in this style. Kapav nou sel fami Nasion Zini ki pe selebre sa laniverser la lor kontinan afrikin an antie, lezot pe servi Zoom ou ankor bann lezot mekanism. Kan l'ONU inn anvoy nou bann direktiv lor fason pou selebre, mo'nn bizin anvoy zot enn rapel pou dir zot ki ena enn pei ki COVID safe, alor ou bann direktiv pa aplike isi. Country that is COVID safe. So some of your guidelines do not apply. While the Secretary General called for Pandan ki Sekreter Zeneral l'ONU inn apel a enn sese-lefe mondial pandan lapandemi, bizin dir ki Moris klase premie an Afrik antan ki pei ki pli pasifik. Country. Minis Zafer Etranzer finn li koz lor 52 an partenarya ant Nasion Zini ek Moris. L'ONU res meyer platform, selon Nando Bodha, pou fer tann nou lavwa, sirtou konsernan Chagos. We are still fighting for our territorial rights. But the great thing is that Nou pe touzour lite pou nou bann drwa teritorio, me enn bon nouvel ladan, se ki l'ONU li dan nou kote. Se poukwa nou finn fer apel a l'ONU, ki konsidere kom parlman limanite, pou pran pozision pou soutenir nou dan nou konba lezitim pou exers nou souverennte lor Chagos. Premie Minis finn dabor remersie Nasion Zini ki finn reponn vit afin ki soutenir nou pei an peryod de kriz. Pravind Jugnauth finn dir so volonte pou travay avek bann azans internasional pou fer reviv nou lekonomi. I would like to thank the World Health Organization for its guidance on the coronavirus disease outbreak and wish to express our gratitude to the entire UN system, which supported us in various areas when COVID became a multi-sector problem beyond health. Let me also say, in the aftermath of the Wakashio, we were faced with an unprecedented oil spill. We immediately made certain requests to friendly countries and different organizations, and I must say that Mrs Umutoni has been instrumental when the UN responded quickly to our requests. And other key global institutions to revive our economy. Today, more than ever before, we need global institutions which are effective, with an innovative approach to deliver the people they serve, especially at a time of crisis of such magnitude. The United Nations remains the platform where we can make our voices heard, where we can right the wrongs of history and complete the unfinished business of decolonization, including that of the Mauritian territory. We are thankful to our international friends for their invaluable support in our fight for exercising our effective control over the Chagos Archipelago. We have also served twice on the Security Council as non-permanent member. After 23 years, we deserve a new mandate to serve on the Security Council. That is why we are bidding for elections in 2024, and we count on your support. Sef gouvernman finn rapel osi ki so bann angazman anver lapopilasion, zot parey kouma bann angazman Nasion Zini. We will further build on the progress we enumerated at the High-Level Political Forum last year, where we presented our first voluntary national review report. And my government is putting people at the centre of our socio-economic development. Our national efforts are geared towards poverty alleviation, constructing social housing, improving the quality of education, making our environment cleaner and greener, protecting our biodiversity, and empowering our women, amongst others. These, in fact, do reflect the priorities of the United Nations. Kat lekol ki finn partisip dan proze The Future We Want finn rekonpanse. Sa seremoni la finn pran fin avek enn spektak kiltirel ki ti axe lor sertin lobzektif Nasion Zini, parey kouma proteksion lanvironnman, egalite om-fam ek ledikasion. Lang kreol ti aloner azordi dan Ebene, dan kad selebrasion 20em edision Zourne Internasional Kreol dan Moris. Liniversite Moris ek Creole Speaking Union ti organiz enn kozri axe lor bann nouvo defi ek perspektiv konsernan lang kreol. Profeser Arnaud Corporan, ki prezidan Creole Speaking Union, finn mansionn enn proze ki pou kapav ede pou introdwir kreol dan parlman, ainsi ki so introdiksion pou lexame Cambridge. Maya Lutchman. 20 an finn ekoule depi premie edision de la Zourne Internasional Kreol ek plizier proze finn konkretize pou promouvwar lalang kreol, parmi ena piblikasion enn diksioner morisien, miz sir pie de Lakademi Kreol Repiblik Moris, lelaborasion de lortograf ofisiel e de lagrafi, ek lintrodiksion de sa langaz la kom enn size a plizier nivo dedikasion. Bann zenn montre gran lintere pou etidie sa langaz la. Mwa, mo pe fer lalang kreol pouki mo aprann mo lang, momem mo lang natal, kone kouma ekrir li e par laswit amenn bann proze. Mo'nn desid pou pourswiv bann etid an kreol parski mo'nn touzour pasione par set lang la e touzour tre interese avek lapoezi kreol notaman. Se enn lang natal, enn lang ansestral, e ena boukou bann valer ki asosie avek sa lang la. Bann zelev mem, zot santi zot bien avek sa lang la, se lang maternel pou zot. Bann zelev grad 7, zot ti vreman interese avek sa size la, parski zot premie zafer, zot extra santi zot alez. Zot pa ezite pou koze dan klas, zot pa panike, zot pa gaga, zot pa nanye. Afin pou promouvwar davantaz langaz kreol dan Moris, Creole Speaking Union pe pans lor so introdiksion o nivo de zexamen de Cambridge. Li pe travay osi lor enn proze de resers, preparasion terin pou lintrodiksion kreol Repiblik Moris dan parlman, avek partisipasion de sink institision dansegnman siperyer dan Moris. Tem ki nou, nou swazir, sete le kreol Repiblik Moris, nouvo proze, nouvo perspektiv. Donk, ena lor plan sosietal, politik, sa kestion kreol dan bann institision ek dan parlman. Lor plan skoler, gro defi ki pe atann nou la, se prezans kreol Repiblik Moris dan lexamen Cambridge, School Certificate ek HSC. Enn expo vant de liv ti osi o program. Nou ti pe dir ou yer, lopital Flacq asterla li apel Dokter Bruno Cheong Hospital. Ti ena enn seremoni ofisiel yer dan Flacq pou rann omaz a sa dokter la. Pou lokazion, Premie Minis finn deklare ki malgre COVID-19 ek bann difikilte ekonomik, pou al delavan avek plizier proze infrastriktir, parmi ena konstriksion enn nouvo sant ospitalie iniversiter dan Flacq. Megan Bonapanaiken. Dan lopital Flacq, zot fer parti bann dimoun ki ti pe travay avek Dokter Bruno Cheong toulezour. 6 mwa apre disparision dokter la, personel medikal ankor rapel serye ek konpetans sa dokter la. Li ti enn personn bien disipline e li ti get so bann pasian tre bien. E touletan, li ti pe inkorpor bann fami osi dan le progre medikal di pasian. Bruno Cheong finn pas boukou lane dan domenn medikal, parmi 12 kouma konsiltan an medsinn intern dan lopital Flacq. Lavi de Dokter Bruno Cheong, mo krwar li ti rezime a de pasion, de soz ki ti bien inportan pou li dan so lavi. Sete sa fami e son metie. Seremoni ofisiel pou rebatiz lopital Flacq an memwar Dokter Bruno Cheong finn reyinir boukou invite, enn moman lemosion, me sirtou rekonesans anver sa profesionel la ki finn mor akoz COVID-19. Pou minis Lasante, Dokter Cheong pou res touzour enn ero. Kailesh Jagutpal finn salie disiplinn bann Morisien pou kas senn transmision nouvo koronaviris. Nou sistem de sante, li finn res rezilian malgre lakriz COVID-19, e sa finn vinn posib gras a bann zefor tou bann staff ki finn travay. Plis ki 12 000 frontliners Minister Lasante ki finn rekonet tou zefor ki finn fer atraver le gouvernman, kot finn donn zot enn prim. E zis enn ti parti ladan ki biento pou fini gagn zot prim. Alor ki bizin mintenir vizilans kont pandemi COVID, Premie Minis finn lans enn rapor ki'nn prepare par Minister Lasante lor zestion ek prevansion COVID-19 dan pei. Pravind Jugnauth finn dir ki bann proze infrastriktir pou kontigne, mem si ena bann difikilte koze par COVID-19. Malgre COVID-19, malgre lekonomi pe fer fas a bann difikilte, nou pou al delavan pou nou konstrir lopital iniversiter isi mem dan Flacq. Nouvo lopital Lizie pou konstrir a Moka, nouvo mediklinik pou konstrir a Coromandel, Bel Air, Stanley e Kartie Militer. Bann konstriksion de bann community health centres a Saint François Xavier, ki trouv a Port-Louis, a Roche Bois, a Grand Bois, Henrietta, Cap Malheureux, New Grove, Plaine Magnien, Grand Baie, Pointe aux Sables, nouvo Area Health Centre a Chemin Grenier. Pou ena osi enn Renal Transplant Unit ki pou fer a lopital Jawaharlal Nehru. E apre, de proze ki mo ti'nn deza anonse e ki nou pe al delavan, se fer enn laboratwar modern e enn antrepo modern pou nou kapav stok bann medikaman, bann lekipman kouma bizin dapre bann norm internasional e kapav zer zot osi. Premie Minis finn par ayer raple ki premie faz nouvo lopital spesialize dan tretman kanser dan Vacoas finn konplete, deziem faz pou fini an zin 2021. 282 linite lozman an konstriksion depi 2019 dan Wooton. Deputy Prime Minister ki'nn fer enn vizit azordi dir ki li satisfe e li'nn anonse ki pou konplet a tan tou lezot proze lozman sosial ki finn anonse dan bidze 2020-2021. New Social Living Development Limited pe siperviz sa bann proze la. Shezad Juman. Travay pe al vit dan santie NHDC a Wooton, se enn vilaz integre ki pe pran form. 47 blok dapartman de sis inite sakenn, zot an konstriksion pou enn investisman de 485 milion roupi. Linaugirasion konplex la, konprenan 282 inite de lozman, pou bizin fer lane prosenn. Nou pe oule regete la, se pa nou nek vini, nou inplant 282 apartman, 282 fami dan milie karo kann. Ena tou a panse la. Lakse an term bis, fasilite dimoun la pou li al so travay, kot li pou al tir so rasion, ki lakse kot zanfan pou al lekol, dan ki catchment area, sa dimoun la ki lopital li pou ale, eski li pou al Candos oubien lopital Rose Belle. Nou ena enn nouvel vizion ki nou pe introdwir pou get konstriksion lakaz, pa kouma lakaz, me kouma enn lie kot dimoun viv, enn lespas de vi ki kout a Leta, an mwayenn par apartman, 1,6 milion, me ki kout a laster 600 000 roupi. Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo finn osi anonse ki enn lot pa finn fransir dan konkretizasion mezir bidzeter an se ki konsern konstriksion 12 000 inite lozman sosio disi 2024, ek sela avek lakreasion New Social Living Development Limited. Azordi, le gouvernman pe reflesi seriezman pou sa proze 12 000 lakaz la, ki nou privilezie konstriksion an oter. Isi, se enn lexperyans interesan. Nou pe konstrir rez-de-chaussée plis de. Nou finn demann la NHDC fer enn customer survey, setadir pran le dernie zane, demann a sak abitan d'enn apartman NHDC, dir nou ki zot lexperyans, ki bann zafer ki korek, ki dime zot ti a kontan zot zanfan viv dan enn apartman parey, e ki bann zafer ki pa korek, ki bann pli gro problem. Donk, sa proze la, li pou ekler le gouvernman dan so politik konstriksion, ki kalite lakaz ki nou pou konstrir. Bizin note ki NHDC pe prosed aktielman o reperaz bann sit pou akeyir bann nouvo konplex rezidansiel atraver lil, se dan bann diferan rezion de lil, notaman a Highlands, Cascavelle, Bel Air, Piton ek Souillac. Lazourne demin pou plito fre. Anefe, bann previzionis pe anons prezans enn fo antisiklonn, seki fer ki pa pou zis fer fre, me pou osi ena divan ek lapli demin. Nou ekout plito previzion Prem Pathak de stasion meteorolozik. Isi, se enn fron frwa. Donk, nou pe atann ki apartir de demin, lamizourne, sa sistem la pou vinn lor nou e li swivi d'enn for antisiklonn. Sa bann niaz ki zot pe trouve la, sa li karakteriz ler fre. E nou pou gagn lapli de tan a ot, hein, apartir de lamizourne de demin. Nou pou ena enn bes de tanperatir de 2 a 3 degre. Le van, pou ena enn ranforsman di van apartir de demin apremidi. Lamer pa pou pratikab apartir de demin e pou ena enn laoul di sid-wes de lord de 2,5 met. Sa letan la, li pou dire zedi, samdi. Se ne ke apartir de samdi matin, nou kapav trouv enn ameliorasion di tan. Stasion resers lor elevaz zanimo dan Curepipe pe selebre so 100em laniverser. Ti ena enn lazourne port ouver dan sa sant la azordi. Lokazion pou bann elever dekouver diferan plan soutien ki Minister Lagro-Indistri pe ofer zot. Zisteman, Minis Maneesh Gobin ki ti laba finn soulign linportans transform bann prodwi lokal an prodwi valer azoute ek ainsi minimiz nou linportasion. Bravo. E aster la, nou ekout deklarasion Micheline Sinivasen, asistan direktris FAREI, swivi de Minis Maneesh Gobin, bann propo ki finn rekeyir par Davy Rajkumar. Lide fer sa port ouvert la, se pou montre zot tou bann bonn pratik delevaz e anmemtan kouma zot kapav nouri zot bann zanimo pou zot gagn boukou plis de reveni e anmemtan zot pa vinn enn problem pou zot vwazin. Boukou bann dimoun, zot trouv lelevaz porsinn kom enn aktivite polian e lakalite li pa apropriye. Donk, se pou sa ki nou travay lor enn kaye de sarz. Nou donn tou bann kriter ki lelever bizin respekte pou li kapav prodwir enn pork de kalite. Kouma kapav fer la agro-processing, pa selman pou lapomdamour, lapomdeter, lakarot. Agro-processing, nou kapav fer li avek bann prodwi letie osi, kot nou kapav fer lavaler azoute. E kan ena valer azoute, ou gagn plis pri ogmante, ou fer plis profi e ou biznes vinn profitab. Deor dan Lafrans, pandemi COVID-19 pe kontigne fer ravaz. Pandan dernie 24 er-tan, 288 dimoun finn mor akoz sa viris la. Dan sa kontex la, Emmanuel Macron pou adres li a bann Franse azordi aswar pou anons bann nouvo mezir. Pe anvizaz enn konfinnman nasional inpe pli soup ki ti ena dernie fwa. Aster la nou get nouvel letan avek bann previzion pou prosin 24 er. Aswar, letan pou bon, donk tanperatir minimal pou varie ant 16 ek 18 degre lor ter ek ant 20 ek 22 degre lor lakot. Tanperatir maksimal pou li varie ant 23 ek 26 degre lor plato santral e ant 28 ek 30 degre lor litoral. Mare pou ot 23h48 ek demin 11h53. Li pou bas 18h05 ek demin 5h56. Soley pou leve demin 5h29, pou li al kouche demin 18h18. E se isi ki nou zournal termine. Madam, misie, mersi ou finn swiv li. Bonn sware.